Mon ta' parcajâ, cong lakèna sampèyan sè ta' ghellem apasa, dipastikan solatnya long-ghellong. Iyâ, iyâ, iyâ. Tang lakè kan iyâ. Èdu'aaghina lakèna sampèyan tobat kabbhi. Ini semangat. Nih, pelakunya ada di sini, angkat tangan. Yes. Kaulâ ta' langkong nèka kan ngabâlâ, dhâddhi carana ternyata kenapa kok saya itu sangat menekankan sholat, bâdâ kabhâr baik, Bu. Ècarèta'aghi napa bhunten nèka? Yes. Bâdâ kabhâr bhâghus dâri Rasulullah. As-shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati mukaffiratun lima bainahunna ma lam tughsyal kabair. Sholat nèka, Bu, Bu, hei, sholat nèka dâri Dhuhur atemmo Asar. Dâri Asar atemmo Maghrib, dâri Maghrib atemmo Isya, dâri Isya atemmo Sobbhu. Ternyata lakèna sampèyan ghellâ' marè sholat Dhuhur entar ka pasar. Entar ka pasar. Ternyata neng è pasar nemmo bengkong. Èjhelling bi' lakèna sampèyan, mata kan agak keranjang. Terus ma' beccè' bengkong rèya. Pas enga', "Ya Allah, engko' ma' nyongngo' bengkong orèng." Nah, mulai. Pas lakè ghellâ' asholat Asar, ternyata dhusa kènè' ghellâ' nèka secara tidak langsung èhapus oleh Allah gara-gara asholat. Berarti orèng nèka mon ajâgâ sholat, tello' toman andi' dhusa. Betul. Kok bisa begitu? Karena dosa kecil itu, dengan kamu bisa sholat lagi, Allah Ta'ala menghapusnya. Mangkèn nèka ghulâ ghellâ' sholat maghrib. Sholat Isya ghellâ' ghulâ nèka. Mangkèn ajhâlâng parabân. Ternyata ghulâ senneng. Nèka ghulâ dhusa mangkèn nèka. Dhâggi' ghulâ sholat Isya. Nèka langsung rontok kabbhi dhusa ghellâ'. Nah, dhiyâ nyaman orèng asholat. Lho, ternyata è sowarghâ nèka, Bu, ya Allah, bânnya' orèng lakè' sè luar biasa. Ketèmbhâng lo' potongan sowarghâ, ternyata potongan sowarghâ. Gara-gara napa? Gara-gara ghellem ajâgâ sholat. Sholat nèka ta' bisa èajhârraghi dâ' na' poto kecuali èpraktekaghi. Sampèyan nyoro, "Eh, dong, dong, jhâ' nyongngo' TV, dâsar langghâr abhâjâng, Cong." Bapakna nyongngo' TV. Lah, kan mau ngatur, ya. Lah, bapa' nèka kadhi nèka, bâdâna maghrib, bâdâ amonye adzan, langsung TV patè. Tek, abhâjâng. Bapa' la siap. Bânnè ngoca' abhâjâng, bapa' ghi' asalebbhârân, kan mau ngaku bapa', ya. Paham, ghi? Hei, paham, ghi? Mon lo' patè paham, anu, Pak. Èbâlina polè sampè' 10 kalè. Cari suami besok yang jadi guru, jadi ustad, jadi kiai. Biasanya kalau tidak paham itu diulangi lagi. Wis paham, Lè'? Nyaman. Ghi lo' paham, ayo èbâlina polè. Paham? Ghi bhunten, ayo èbâlina polè, siap. Siap, Pak? Seperti itu. Sènga', ghi? Wis. Mon misal panjhennengngan nèka sholat Jumat. Mon ibu-ibu ta' bisa, lakè' dâ. Lakè' asholat Jumat. Dâri Jumat atemmo Jumat polè ternyata tekka hajat, ghi' lanjhâng omor. Antara Jumat ka Jumat sè laèn, bapa' ghellâ' ngalakonè dhusa kènè'. Lha nèka ternyata ghân asholat Jumat sè kedhu kalèna, dhusana panjhennengngan èhapus. Mangkana orèng lakè' rèya rogi sara mon sampèyan ta' iso maso' sowarghâ. Palèng nyamanna orèng lakè' maso' sowarghâ. Èkabâlâ carèta Isra Mi'raj, ternyata Rasulullah nèka teppa'na Isra Mi'raj jhughân èpanèngalè sowarghâ, èpanèngalè naraka. Nah, carèta sènga', ya. È sowarghâ nèka ternyata, Bu, sè bânnya' maso' nèka orèng mèskèn. Bingung lah. Sampèyan terro dhâddhi orèng soghi napa mèskèn? Nah, bener. Soghi napa mèskèn? Padahal è sowarghâ nèka sè bânnya' orèng mèskèn. Rasulullah nèka sampèyan onèng. Sè adu'aaghi, sè adu'a Rasulullah. Nèka du'a jhârâng èamallaghi bi' ommaddhâ Rasulullah nèka. Ya Allah, bâdâ'aghi bhâdhân kaulâ nèka odi' dalam keadaan mèskèn, wafat dalam keadaan mèskèn, bân pakompollaghi bhâdhân kaulâ kalabân orèng-orèng mèskèn. Nèka du'ana Rasulullah. Sampèyan toman adu'a kadhi nèka? Tadâ'. Nèka kaulâ ta' toman nèka. Berat du'a nèka. Tao dhâddhi orèng mèskèn napa orèng soghi? Yâ wis, èdu'aaghina mandhâr dhâddhi orèng sè soghi sè barokah. Makè ta' soghi dhunnya, soghi ana'. Amin, amin. Amin. Soghi ana' penting. Kaulâ atanya, sè aberri' rejhekkè sampèyan napa ta' Ghustè Allah? Ghustè Allah, mon andi' ana' bânnya' berarti lon-kellon serrèng. Mon ana' dhikkè' lon-kellon jhârâng. Udah ya bhâi nyaman lah. Lah terros nafkana urusan Allah, bânnè urusan Bapak. Paham? Yes. Nèka, nèka, kono nyaman bâdâ lon-kellon. Ontong lo' ngèdingngaghi nèka. Yes, kaulâ atèya. Dhâddhi, mèsalla bâdâ orèng, abâ' nèka carètana Rasulullah. Ketika Rasulullah nèka bâdâ neng è naraka, ternyata neng è naraka nèka, Pak, sè bânnya' nèka orèng akodhungan. Orèng binè' sè bânnya' maso' naraka nèka, Pak. Napa sobung rèng lakè'? Bâdâ rèng lakè', tapè mayoritas penghuni neraka itu perempuan. Nah, sènga' nè. Sampèyan lakè' senneng, tanya'aghi andi' ana' binè'. Nè, padâ sompek, kan? Sampèyan senneng, sampèyan bhunga maso' sowarghâ, nang sampèyan maso' naraka, siap? Nah, padâ sompek, kan? Berarti songghuna tetep sampèyan sè ruwet, kan? Yang paling banyak masuk neraka itu kaum perempuan. Senneng, karena lakè. Putri sampèyan perempuan. Oh, berarti putri sampèyan yang masuk neraka. Nah, sompek polè, kan? Wes, ikebana. Napa marghâna orèng ghellâ' kasemma' bisa maso' naraka orèng binè'? Ternyata bâdâ empat kelompok orèng binè' sè maso' naraka. Nèka sè ètengalè Rasulullah. Sèttong, nèka sè bânnya' terjadi. Orèng binè' sè ta', halo? Orèng binè' sè ta' ghellem asokkor dâ' parjuwangan lakèna. Bâdâ kan, Bapak? Nah, iyâ, sènga', iyâ. Iyâ, lakèna sapa, lho? Bânnè tang lakè, lho. Lakèna sapa, iyâ? Orang perempuan yang tidak mensyukuri pemberian suaminya. Misal, orèng lakèna sampèyan ghellâ' nguli, mon macon è kantos napa macon? Nguli bânnya', Bro. Sarè, oh, 50. Berarti sè kowat alako sarè. Tapè kan lo' bhender, ya. Tetep montong, tetep sakè', kan? 50. Teppa'na alakona 50, ternyata ghellâ' bi' lakè ghellâ' cè' terro roko' Surya. Roko' Surya 20 èbu, sakarè bârâmpa? 30, Lè', ya' bhâjârân dâ' patolan 30 èbu. Mati 30 èbu biyasana 50. Aduh, kaya. Itu malaikat lah. Bâdâ malaikat tokang tarap. Arèya bâdâ 30 èbu dina, Lè', sokkorè kok ghellâ' cè' terro roko'. Jhâ', ta' bisa, otang 20 èbu. Allah ya karim. Mè' bâdâ binè ngotang ka lakè. Ya, ya, paya, ya. Sènga', lho. Orèng binè' sè ta' ghellem nyokkorè dâ' pembherina lakè nèka, Bu, termasuk yakfurnal asyirah, mengingkari perjuangannya suami. Bi' ghulâ èkabâlâ'aghi, orèng lakè' mon lakèna panjhennengngan nèka orèng bhendher, Bu, bânnè terro kal-ngakalna binè, Bu, kèng la ta' mampu sè ngempet ghellâ' ka roko'. Lè' engko' kèng cè' terro roko', iyâ rè karèna rèya. Sampèyan ghi' abhânta, kan cè' bhendher sampèyan nèka, Bu. Lha iyâ terro maso' sowarghâ. Aroma makhluk Allah, Bu. Bânnè nemmo neng è teggâlan sampèyan, kassa makhluk Allah, kassa. Sènga' lagi, dhâddhi orèng nèka mon mengingkari perjuangannya suami, maka dia akan terindikasi untuk masuk ke nerakanya Allah. Mangkana dâ' budi panjhennengngan, mon èberri' obâng bi' sè lakè', Lè', arè 30 èbu. Alhamdulillah. Ta' osa ghi'-bânnya' tolong. Neng-enneng, ghi. Alhamdulillah. Mon lakèna sampèyan sè kal-ngakalè, pagghun sè mentong bânnè sampèyan, malaèkat sè mentong. Dhâddhi sampèyan ta' osa ghi' rè-maghârâ lè'èr, ghi' ngegas bhâreng, bodoh, bodoh. Mè' karè 30, Ka', coma, Ka', biyasana 50, Ka'. Engko' terro roko'. Ta' iso, otang 20 èbu. Allah, ya karim. Bâdâ kadhi nèka, Pak. Insyaallah. Torot. Lah, bilâ matè, kok. Iyâ, torot, Bre. Orèng binè' ngajhi, ya. Wes. Sè nomer dua, orèng sè ahli, orèng binè' sè ahli aghibah. Orèng binè' sè tokang asan-rasan. Bâdâ neng è Srikandani. Nah, sè bânnya' anggota neraka, ntar benar. Bânnya' orèng binè' arasan. Allah, bisa. bisa dimaklumi perempuan nèka tokang san-rasan bisa. Karena ternyata kaulâ nèka ngajhâr neng è Malang, rèng binè' senneng arasanan. Kaulâ tinggal neng è Karangsari, rèng binè' arasanan. Nyampè' neng è kanto arasanan. Ma' bisa, Pak. Ma' bisa. Ca'èpon dhâbuna rèng-orèng lo' iso dhâri nènè' moyang. Mon nènè' moyang nèka kan bâdâ neng è bu-dhâbu, mon orèng lakè' nèka bapa'na sèra? Nabi Adam. Teppa'na ngoca' Adam sampèyan kan mingkem. Nabi siapa? Adam. Nenek kita siapa? Hawa. Tak bisa Hawa, Pak. Hawa. Nggak bisa Hawa. Sampèyan mingkem nggak bisa ngomong Hawa. Ayo coba ngomong Hawa. Hawa. Nah, Hawa ini kan anaknya. Nah, karena berangkat dari situ, katanya ulama itu, ya makanya nyerocos terus. Mon ca'èpon ulama sè sabellunna, bânnè kadhi nèka anapa? Orèng binè' nèka andi' colo' duwâ'. Colo' attas amonyè, colo' bâbâ amonyè. Sampèyan ta' osa bâyangaghi kilo taon, ya. Wis. Dhâddhi kabâlâ, Bu, biyasana orèng binè' nèka sè kerasan bhârâng sè ta' penting napa? Ghulâ pon ngèdingngaghi, kok. Bâdâ bhuk-kembhuk, omor-omor 30, 40, lè'-sellè' è adâ'na roma. Sampèyan onèng, molaè dhâri tatangghâ tèmor sampè' è bârâ' jhâ' marè tompes kabbhi. Èbahas kabbhi, molaè dhâri kajheddhing, molaè sampè' urusan ka dokter, urusan sepeda motor, sepeda motor anyar, èkerasan kabbhi, aro koca'na lambhina anyar. Lah, dimma? Iyâ, koca'na bi' selingkuhna. Ya, polè sekolah, aro koca'na ajhuwâl tanana. Ya Allah, mè' cè' lengkeppa. Mon kè lakè' nèka ta' paham. Kè lakè' nèka palèng dikasih kapèkkèr karo binè ana'na kancana. Lo' soman ngurus tatangghâ. Enta tatangghâ nèka abhângkana ta' ngurus. Enta tatangghâ nèka mellèya mobil ta' ngurus, nèka mon orèng lakè'. Mon rèng binè' ma' èurus, Pak. Anapa? Polana andi' duwâ mulut. Nèka dhâ-tandhâna besok-besok di antara penduduk neraka yang masuk adalah wanita yang suka gosip. Wis. Sè nomer tello', orèng binè' sè senneng apor-campor ka rèng lakè'. Bâdâ è kanto? Ya Allah, ma' bâdâ kabbhi dinna', aduh. Ya Allah, malam butuh penduduk Pringgondani masuk surga, ya Allah, Rabbi, ya Allah. Tako' kok ma' bânnya' kabbhi dhâ-tandhâna. Ternyata bâdâ bu-ibu, mon bâdâ pangajiân, mau teman apolong bâdâ binè, bâdâ tengnga apolong bi' lakè'. Allah ya Karim. Biasana mon è pangajiân nèka ternyata karena gara-gara barokahna ngajhi, orèng binè' nèka biasana majhâu. Sè marèngès nèka mon bâdâ orkes, ampo bâdâ orkes, kan? Ampo bâdâ gun-tègun. Ghulâ padâ lambâ' nyemmo' tepang dâmma ghulâ. Ajhâlân ghulâ neng pèngghir ghâdhâng. Ternyata bâdâ sapasang-sapasang, apa na'-kana'. Mangkèn-mangkèn ghi bâdâ, ghi. Ya Allah, sènga' lho, sè apolongan bi' rèng lakè', tapi ternyata bukan suaminya, besok awas. Bisa jadi Anda termasuk mereka, tapi saya doakan semoga kita semua dijaga oleh Allah. Nah, sè nomer tello' nèka orèng sè dhâddhi tokang juwâl dhâghing. Orèng binè' sè ajhuwâl dhâghing. Dhâghing matta, Bu. Èpatabâr ka tatangghâna bârâmpa, 50.000. Ya, ayo. Ajukan, ya, siap. Ya, ada apa laku, Mun, ya? Bâdâ neng Pringgondani, Pak. Penjual daging mentah aja di Pringgondani. Oh, sombong. Ternyata tello' sè maso' neraka kan begini. Juwâl dhâghing bâdâ, Pak. Juwâl dhâghing ta' paham palèng cong-kacong. Aja biasa pun jualan aja, Cong. Semua orang mireng, Cong. Bârâmpa, Mas? 50 penglaris itu. Aja dhâghing kita ta' osa ghuring. Langsung sate mun dia. Lah, ini kebiasaan wanita-wanita inilah yang menempati surga yang paling banyak. Kèn, kaulâ mangkèn aberri' solusi. Hah? Ternyata penduduk neraka yang paling banyak. Saya ngomong apa ini? Surga. Ini biasa, karena berarti sampean semua ke surga. Amin. Amin. Yes, tiga bala. Mangkèn sampean èberri'na èlmu. Sampean terro maso' sowarghâ napa bhunten? Amallaghi ghini, ya. Yes. Dhâbuna Rasulullah, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Sènga'. "Wa shamat syahraha." Wis. Halo. "Wa hafizat farjaha wa atha'at zaujaha, qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti." Bilâ bâdâ orèng binè' ngalakonè empa' parkara, maka orèng binè' rèya pagghu' bi' Ghustè Allah bhâkal èpamaso'a sowarghâ, di mana orang laki-laki ndak bisa memilih pintu surga, tapi perempuan ini bisa milih. Neng è sowarghâ nèka, Bu, pintuna sowarghâ nèka bânnya'. Bâdâ pintu sowarghâ kaangghuy orèng ahli pasa. Nèka padâ maso' sowarghâ, nyamana Babur Rayyan. Bâdâ orèng maso' sowarghâ ahli sholat malem, bâdâ pintu khusus. Bâdâ orèng maso' sowarghâ ahli sedekah, bâdâ pintu khusus. Tapè mon orèng binè' sè ngalakonè empa' parkara ghellâ', ollè mèlè dari pintu mana saja kamu boleh masuk surga. Wah, mantap rèng binè'. Ghulâ nyarè tandingannya hadis ini ta' nemmo. Berarti orèng binè' rè songghuna ghâmpang maso' sowarghâna. Carana dâ' dimma? Sèttong, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Bilâ orèng binè' ghellâ' ghellem asholat lèma bâkto. Asholat lèma bâkto nèka nyaman mon orèng binè', Bu. Orèng binè' nèka ta' osa berjamaah ka masjid, ta' kodhu. Lha mon sè kè'-lakè' kodhu. Sampèyan masa' ta' bisa asholat lèma bâkto? Neng è romana bisa? Nyaman orèng binè' nèka, ollè satengnga bulân ollè kortèngan, ollè diskon, polana kalowar kecap. Lha mon kalowar kecap, sampèyan ta' osa ngoto'è, enggak, malah haram. Berarti sholat orèng binè' nèka mon èbitong palèng sekitar 20 arè. Betul napa bhunten? Loh, sholat lèma bâkto. Kemudian sè nomer dua, "Wa shamat syahraha." Apasa neng bulân Ramadan. Siap apasa? Ongghuwân siap? Sènga' dâ. Siap apasa? Kok mencurigakan? Ini di rumah puasa, di pasar ngerokok ini. Siapa pelakunya? Orang Pringgondani ada? Ada. Ada apa enggak? Jujur. Kok ada, ada nih. Eh, Bapak, Bapak, bâdâ kancana sampèyan sè aroko è pasar? Ya Allah, mè' kat-masakat ngalor, ya. Èdu'aaghinah lambâ' sè apasa, lambâ' sè mabhâtal pasa, mandhâr pasa'an mangkèn tobhât dâ' Ghustè Allah. Wis, ghellâ' sè nomer sèttong napa ghellâ'? Sholat. Nomer dua, pasa. Wis, lebbi sè duwâ', kan? Sè nomer tello', wa hafidhat farjaha. Menjaga alat kemaluan. Bisa ajâgâ? Ajâgâ nèka bânnè kan karo juwâl, Bu. Tapi alhamdulillah, kok toman èjuwâl. Terros, mon èpoto toman. Iyâ, padâna ta' ajâgâ, yâ. Hei, ya Allah, iki apa itu? Pas èkirèm ka jamaah sholawat, iyâ, rè. Wah, iyâ, wah, iyâ. Nèka polana jhâman mangkèn jhâman internet. Kadhâng na'-kana' nèka dhân-bâdhân kok. Sing kadhâng ya sè lakè' dhân-bâdhân, sè binè' dhân-bâdhân. Kadhâng sè lakè' atanya, "Assalamualaikum, kamu lagi ngapain?" "Maaf ya, saya mau mandi." Oh, sè lakè' langsung mèkkèran, "Oh, mau mandi. Kamu pakai handuk merah ya?" "Enggak kok, kuning." "Alah, nggak percaya, merah pasti. Coba difoto." Difoto lah. Kuning. Senneng sè lakè'. Yes. Padahal sè binè' loning dia sampai dikalahkan nih. Dikalahkan sama biasa. Kok kayaknya dalemannya warna putih? Enggak, enggak, enggak pakai putih kok. Kuning. Alah, nggak percaya. Akhirnya buka. Kalah kali ya. Kalah kali ya. Loh, apa itu yang muncul ya? Nggak ada. Coba difoto lagi. Nemu lako kan? Siapa sih ngelakoni ini, bro? Angkat tangan, bro. Sènga' lho. Aja ana' orèng, Cong. Hei, hei, ana' orèng. Sènga' dinna' sè alako, rè. Mana gua ape kabeh, rè? Hei, sènga' ghi, nèka jhâman mangkèn nèka, Bu, ya Allah, na'-kana' nèka mellèra lebbi ganas ketimbang lambâ', Bu. Lambâ' nèka na'-kana' mellèr, Bu, nabung entar ka kali, Bu. È kanto bâdâ kali, Bu. Bâdâ sombher. Jhâ' ngomong, Kak. Oh, bâdâ sombher, ghi. Sampèyan toman mandi ka kali? Aduh, paya, paya, bât kali, rèng nemmo lako, bât kali. Pringgondani bânnya' rèng mandi ka kali. Bânnya'. Sènga' mènta tolong, yâ. Mènta tolong kok bagi sakale lakè', yâ. Aurat rèng lakè' kèya dâri bujel sampè' to'ot. Sènga', jhâ' kadhâng entar ka kali kok nongko' èpacelot, èpacelot. Lah iyâ, kèng karo èperghem dinna'. Bâli sato'ot, iyâ. Iyâ, ghu saperghem jhâ' ora kakè. Rupaya, buri celleng. Rupaya, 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 nemmo lagu dia. Toman ngecela'. Lho, toman, ya Allah. Bâli sato'ot dinto. Iyâ, ghu karo sakilo dinto. Aurat rèng lakè' nèka dâri bujel sampè' nèka to'ot. Bânnè kan karo saperghem. Sè ongghu nèka, iyâ. Kaya celleng di budi celleng, aduh, katomon berapa kali buri nèka, aduh. Sènga' la, yâ, sè binè'-binè' ghuna mènta tolong sè binè'-binè' ghi. Sampèyan mon mandi ka kali nèka, ajhâlling adâ' kanan kiri. Sènga', ampo bâdâ mateng nyongngo'. Sènga', ka sè congngo' kabbhi nèka. Karena perempuan nèka, ya Allah, luar biasa, Bu. Perempuan ini tak kasih tahu. Perempuan ini berdirinya saja memang itu bikin gairah kepada laki-laki. Ongghuwân nèka. Nèka kaulâ carèta kaulâ rèng lakè', mon ta' parcajâ tanya ka lakèna sampèyan. Dhâddhi rèng binè' nèka èjhâlling mon tengnga lebur. Èjhâlling to'ot lebur. Èjhâlling tengnga lebur. Apa lè adâ' tengnga aja. Apa lebur. Dhâddhi rèng lakè' nèka ajhâlling kabbhi nèka dâri sennengnga rèng lakè', Bu. Dhâddhi mènta tolong sampèyan nèka mon mandi ghi, nèka ngangghuy kabbhi kassa'. Pakai baju yang lengkap, buru nyemplung. Sènga', lho. Polana kabbhi nèka sampèyan nèka èkasennengngè bi' rèng lakè'. Ta' parcajâ ghi, rèng lakè' mon ghilo abinè, biyasana rèng lakè' nèka senneng mancèng, senneng akemping, senneng entar ka hutan nyarè rebbhâ. Betul? Suka mandi di kolam, betul? Suka ke pantai? Suka pergi naik gunung, turun gunung. Itu lelaki pemuda yang belum menikah. Setelah menikah, ndak suka. Ayo, Rek, camping. Ya. Loh, ayo naik gunung. Ya, tak bisa. Arapa? Polana abinèna nèka nemmo kabbhi. Gunung bâdâ. Lomba, sungai mengalir bâdâ. Apa sih saya? Rebbhâ, bânnya' aja rebbhâ. Satompo' bâdâ rebbhâ aja. Lè cowok dan muda nèka, ghu senneng. Camping yuk. Ndak bisa. Ngapain camping? Cari rumput. Sudah punya rumput saya. Mun ta' ghellâ' palèng bânnya' palèng rumput. Dhâddhi kaulâ mènta tolong ghi rèng binè' nèka, mon bâdâ è kali saya, jâgâ kabbhi nèka. Polana nèka kadhâng rèng lakè' kan saya dengan mata saya, tapi Anda harus sadar, saya sudah berusaha untuk menutup mata saya. Tapi kenapa kau biarkan aurat kamu terbuka? Itu yang bikin saya ndak bisa sabar. Begitu. Orèng lakè' bisa sènga' jâgâ matana, Cong. Cong, lè, jâgâ matana. Sampèyan abhângkang, ya, repot. Apa salah jâgâ mata sampèyan abhângkang, ya kan repot, Pak. Makè, soalnya kita bingung. Sehingga Jârèya nonton nèka. Lha jhâman modern nèka, Bu, nèka berkembang mangkèn. Mon neng internet, sampèyan neng internet toman video call, mong-omongan lèbât video toman onèng, ngèrèm foto bisa. Lha mangkèn nèka orèng bisa nglakonè maksiat dâri kamar, Bu. Bo, bilâ kana' sampèyan rèng binè', SMS dâri kamar, "Kamu lagi ngapain?" "Saya sekarang sedang tidur-tiduran." "Coba lihat dong, foto dong." Difoto lah. Ternyata ngangghuy, apa, Ro? Baju tidur apa bahasa Madura? Baju tidur juga. Long dress ya? Apa? Saya, saya, saya. Saya dua beda dulu biasanya. Wis, angghuy saya. Wis. Ternyata èkatella' pèng-kepèng. Kok saya melihat ketiakmu hitam? Padahal sama ini, kalau ini pèng-kepèng sampean biasa. Enggak, enggak hitam kok, coba difoto. Terus, dia tahu pikir, coba mulai jual apa? Oh, kayak gitu ya ketiaknya. Ya, seperti itu. Ya, mon ketiak dia, mon ketiak situ lah. Kenapa aku ketiak situ aja? Sebenarnya ada pun aja. Loh, saya nggak ada. Jâgâ'aghi ana'na sampèyan. Ana'na sampèyan nèka mor-omor kadhi nèka mungkin tidak paham, tapi pada satu saat akan ada orang yang menggoda sedemikian. Nèka jâgâ. Sènga', kaulâ mator ongghu. Karena zaman sekarang itu, ya Allah, luar biasa kenakalan remaja. Itu butuh bapak dan ibu gelem atirakat. Kaulâ atanya ka sampèyan, sampèyan terro andi' ana' sè soleh, ghi? Terro andi' ana' sè soleha? Siap ngalakonè? Wis, rè. Kènga'è, ya, ada pengajian terakhir, bab ana'. Pertama, sampèyan nèka mon aghâbâyâ, mon aghâbâyâ, ada berarti ghi' anyar, yang kok ada dhâddhi tello'. Sè tello' rè padâ, mon tadâ' tirakat sakalè. Dhâggi' kadâ. Mon sampèyan aghâbâyâ, minimal sampèyan awudu. Kèna-kèna ghi' kènè mikir, aghâbâyâ apa? Iyâ, iyâ. Mon sampèyan aghâbâyâ awudu, awu. Dhâddhi, misal orèng lakè' dâteng, "Lè', ayo, Lè', awudu adâ', Ka'." Ngapa ghi' awudu? Arèya polana ana' rè, Ka', aset. Ghu'-aghu' pola rèya sè adu'aaghi kita. Pola engko' bi' kakè padâ takdir naraka, pola tang ana' rèya dhâggi' sè bisa malebbhurraghi maso' sowarghâ. Terros, ya awudu, awudu. Sampèyan awudu kèya. Kadhâng lakè' soro awudu, tapè pon dhâggi' sengka. Ini kan nomor lagu, ya. Marè awudu sampèyan pas adu'a. Adu'ana maca napa? Bismillahirrahmanirrahim, cokop. Mon è bârâna tahlilan sampèyan kan lo' siap. Maca Bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi mon sè lakè' dhâggi' malebbhu tanya'aghi, "Marè maca bismillah, Kè?" "Marè." Siap. Sanèka, Pak. Dhâng la marè maso' bismillah, nèka sampèyan dhâggi' mon la marè maca sholawat. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nyaman, ya Allah. Nah, iya. Pas adu'a. Ya Allah, mon la dhâddhi ana', dhâddhi ana' sè soleh bân solehah. Bisa? Nèka cara sè pertama, ghi' nèka bisa. Wes. Sè nomer dua, sampèyan molaè mangkèn nèka tangè malem. Anapa ma' tangè malem, Ustaz? Dâlem sèttong hadis èterrangaghi, bilâ bâdâ orèng jâgâ malem, asholat qiyamul lail, maka Allah Ta'ala menoronnaghi rahmat, nèka matabâr nantang dâ' manossa, sapa sè mènta pada hari ini, bi' engko' èberri'na, sapa sè mènta sapora hari ini, bi' engko' èsapora. Nèka tiap malam, pasti Allah Ta'ala menurunkan rahmat itu. Sampèyan tangè malem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, parèngaghi bhâdhân kaulâ katoronan sè soleh bân solehah, ya Allah. Sè towa kaji, sè towa, ya Allah, sè omor 12 taon, lambâ' lo' ètarakatè, ya Allah. Dhâddhiyâghi ana' sè soleh bân solehah. Nèka langkah sè nomer dua. Sampèyan dhâddhi rèng tanè ta' ponapa, Bu, tapè ana'na sampèyan belum tentu dhâddhi rèng tanè. Sampèyan macol naè' nyor ta' ponapa, Bu, belum tentu ana'na sampèyan padâ bi' sampèyan. Mungkin ana'na sampèyan padâ tokang naè' nyor, tapè naè' nyor bi' sampèyan lo' padâ. Ternyata ghellâ' dâ-padâ takdir naè' nyor, dâ-padâ takdir tokang pacol, tapè ternyata ghârâ-ghârâ du'ana sampèyan, ana' ghellâ' senneng maca Al-Qur'an, senneng abhâjâng, pas senneng adu'aaghi bapa' bân ibu sè ampon matè. Ya Allah, kaulâ nèka ngartè dâ' aghâma, ya Allah, ghârâ-ghârâ parjuwanganna bapa' bân èbhu, ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusana bapa' bân èbhu bhâdhân kaulâ sè ampon bâdâ è kobhurân. Nah, nèka barokana, nèka nyamana aset, harta yang lebih mahal daripada rumah itu sendiri. Wis. Sè nomer tello', ana'na sampèyan nèka pangajhi èlmo aghâma. Bânnè kan karo èghettak èberri'in HP, Bu. Bânnè kan karo èsabâ' neng è adâ'na televisi, Bu. Mon bi' panjhennengngan karo èberri'in HP, karo èpanyongngo' televisi, na'-kana' nèka sakennyang coma napsona sakennyang. Tapè otak, iman, bân atèna tidak pernah tersirami dengan sinar cahaya. Sè sala nèka bapa' bân ibu. Dhâddhi kodhu tega. Mon sampèyan tako' nokol dâ' ana'na sampèyan ghi' kènè', jhâ' sala'aghi mon pada satu saat sampèyan sè kènè' tokol. Mon sampèyan bângal nokol omor-omor kadhi nèka, pada satu saat mereka yang akan membikin sampèyan bahagia, baik di dunia maupun di akhirat. Kaulâ acarèta, kaulâ dhibi' nèka mon ka ana' bhâdhân kaulâ, kaulâ andi' ana' lakè', omor 9 taon. Nèka mon bi' kaulâ mon nokol, Bu, bânnè ghun bi' panjhâlâ, ngala'aghi cas-cas HP kassa'. Kan bâdâ kabel lanjhâng, pejeblol, langsung alèp-alèp terros. Cerrè', sanèka, Bu. Ngoca' polè, "Duar, mangkat ka langghâr, duar," sanèka. Kadhâng rèng-orèng, "Adhu, mè' kerrèng kèya." Iyâ, kodhu kerrèng mon satèya. Tapè kakèlo nèser, iyâ engko' kadhâng nangès kè' mon songghuna. Lo nangès ghulâ, ghulâ nangès ka garasi. Nah, pada satu saat, engko' sè kerrèng ka kakè. Tapi pada satu saat saya meyakini kamu akan membuat saya bahagia. Tapi kalau sekarang saya bikin kamu tersenyum, kamu pada satu saat yang akan bikin saya menangis. Lebih baik saya bikin kamu menangis gara-gara perilakumu yang gak jelas, tapi pada satu saat kamu akan menjadi orang hebat di hadapan Allah. Sanèka dhâddhi bapa' bân embu' nèka. Jhâ' alem makana-kana nèka, moro la pabiyar, mangkat, Cong, ngajhi, Cong. Karena ta' bisa ustad bân kiyaè sè adhidhik ana' nèka, ya Allah. Kadhâng, "Dâmma Safitri, Safitri sakè'. Dâmma Budi, Budi di sakè'," padahal Budi nyengok TV. Nah, ndak bisa, ustadnya suruh tegas. Wong bapak ibunya nggak mendukung di rumah. Dhâddhi kanto misalnya Ustad Mukhlis sè ngajhâr. Èabsen musim ojhân, sè dâteng karo duwâ', padahal morèdda 12. Lah, nèka butuh bantuan sè koca' bapa' bân ibu mendukung. Dhâddhi, nè sampèyan gerpas, Cong, satèya kakè bâdâ sakola, Cong. Bâdâ, mangkat, Cong. Jhâ' nyengok TV, Cong. Malèndhâng polè kemarin, Cong. Sanèka, Bu. Lebih baik sampèyan hajar hari ini, tapi besok akan membacakan Al-Quran kepada panjenengan. Lebih baik sampèyan pukul hari ini, besok dia ketika sadar, dia akan mendoakan sampèyan dengan luar biasa. Sekarang sampèyan bikin sakit kulitnya, pada satu saat ketika dia sudah sadar lengkap dengan ilmunya, dia tidak akan pernah bosan untuk menyebut nama sampèyan. Begitu. Tapi kan nangis, nangis sekarang ndak apa-apa. Pada satu saat dia sadar dan bahagia dunia dan akhiratnya. Daripada sampèyan bikin sekarang bahagia, besok akan menyengsarakan Anda. Di dunia dia tua menyengsarakan, di akhirat ta' toman ngèrèm pa-apa. Kaulâ tanya, ra-kèra sampèyan nèka mon matè kanto bâdâ tahlilan apa bhunten? Saat tahlilan nèka tatangghâna sampèyan apa bhunten? Tatangghâ nèka palèng kowat, Bu, nahlili sampèyan pèttong arè. Nèka sampèyan mon andi' obâng, mon sampèyan diterrèng mèskèn. Anu ya, tahlilan è roma tello arè. Arapa? Adâ' pèssèna. Lah, terros sampèyan nèka bhuto kèrèman, sapa sè ngèrèm mon bânnè ana', Bu? Kaulâ nèka bhuto, sampèyan bhuto. Ta' bisa ngandellaghi tatangghâ sampèyan makè dhâddhi orèng soghi. Palèng mentok-mentok sampèyan mendatengkan orèng nèka teppa'na soghi, teppa'na sampèyan malarat. Sampèyan ta' bisa mendateng orèng bânnya', kan? Tapè mon ana', Bu, makè sampèyan soghi mèskèn, mon ana' nèka dhâddhi orèng bhâghus, per detik nèka pastè adu'aaghi orèng seppona. "Ya Allah, malar moghâ tang bapa', tang èbhu jiyâ paddhâna kobra. Ya Allah, malar moghâ bapa' bân èbhu sè ghi' bâdâ, ya Allah, èpaghâmpang urusan." Du'ana ana' dâ' rèng seppona nèka, Bu, luar biasa, padâ bi' du'ana rèng seppo dâ' ana'. Mangkana adidik ana' nèka kodhu jâ-kajâ. Ta' bisa ngandellaghi kèyaè, dhâddhi kèyaè nèka berrâ'. Ongghuwân berrâ'. Jhâ' kadhâng nasta bhâsa a, i, u, ba nèka kadhâng, adu, ya Allah, bikin sakè' cèthak. Ta, ti, tu, bat, sa, si, su, bat. Ta, ti, tu, bat, sa, si, su, bas. Ajâ ana'na sapa, yâ? Èghi-èghi kadhâng ngamok palontar, kan rèpot. Heh, mana ngaji, Cong? Akhirnya ghellâ', kèyaè ghellâ'. Sampèyan onèng, Kèyaè, malem kasatang, "Ya Allah, malar moghâ tang ana' rowa sè anyama Safitri sè ta' ghellem pentos, ya Allah, mon ngoca' nèka ta, ti, tu, bas. Pabisa'a, ya Allah." Dhâng la pènter omor 6 taon, èkala' dhâddhi orèng bhâghus. Ternyata bi' sampèyan èghâbâyyaghi polè sè bhudhu. Sabâ' polè. Mangkana bânnya' kèyaè stroke kan udah, kan? Ya, gara-gara sampèyan, sè aghâbây sampèyan. Bhuto, sè soro mabeccè', kèyaè. Kan mau lako, mangkana sampèyan nèka minimal mendukung perjuangannya kèyaè. Kèyaènya ngajar kasih semangat, adu'aaghi semangat, terro andi'â santrè sè bermanfaat, sampèyan kodhu mendukung. Mendukung nèka minimal sampèyan nèka mon bâdâ kebutuhan untuk urusan kitab, pulpen, urusan buku, nèka sampèyan ngobângaghi. Dhâggi', Bu, engko' mellè pulpen. Dhâggi', Cong, yâ, nantè bapa' mon la andi' pèssè. Bilâ, Bu? Yâ, dhâggi' akhèr bulân. Ya Allah, arè bapa' cap apa, yâ? Sènga', nèka sapèlè, tapè kadhâng bânnya' sè tarètan. Sè nomor dua, marè sanèka sampèyan napa cuma mendukung bab nèka? Ghettah bi' sampèyan sè nomor dua. Mon bâjâna ngajhi, bâjâna ka langghâr ghettak. Ajâgâ napa kassa' kol-pokol. Cong, mon kakè dhâggi' keamanan polè, sakè' polè jâna. Ghâ' tèghâ, Pak. Ta' sajhellèng sampèyan mon tako'. Das, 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 mangkat. Iyâ, iyâ. Nangès sampèyan. Ya Allah, saporana ya Allah. Nèka demi ana' sampèyan, ya Allah. Lo, anapa kadhi nèka? Jhâ' alem ana' nèka, Pak. Mon sampèyan ngalem samangkèn, Pak, dhâggu' dhâddhi towana towa aleman, Pak. La towa la abu-janggu ghi' mènta pèssè. Pak, engko' rèya abhâlânjhâ lebbi tètang dhâggu' pèssè, bâdâ pèssè, Pak. Lho, kan aleman kan, sapa sè mendidik aleman, ya? Tapè mon bi' sampèyan èdidik dhâddhi orèng bertanggung jawab. Pak, engko' lo' andi' pèssè, tapè engko' lo' mènta ka kakè, Pak. Engko' du'aaghi dhâr sukses. Siap, kakè tangan ra, Cong. Nèka, lho. Dhâddhi bapa' nèka palakè' sakalè. Mon bâdâ rèng binè', bâdâ rèng binè' sakalè. Jhâ' ro-nyaparo. Bâdâ rèng binè', sampèyan andi' ana' binè' èbhângkangè, bâdâ rèng lakè' èollè saksè koca'na. Sampèyan kan adidik lo' teppa' nèka, seperti itu. Dhâddhi, sè nomer sèttong nanti kalau pengen punya anak, satu saya simpulkan, sampèyan tirakatè mon aghâbây, minimal awudu' bân maca bismillah mon teppa'na èpalebbhu. Kènga'è, lho. Kènga'è, kènga'è. Èpalebbhu apa nèko? Wes, sè nomer dua, ghân lem arè sampèyan adu'a dâ' Allah Ta'ala, padhâddhiyâghi malar moghâ dhâddhi ana' sè soleha. Wes, dhing la dhâddhi, sampèyan tangè malem anyo'on dâ' Ghustè Allah. Ya Allah, kaulâ nèka jhâ' ngajhi, ya Allah. Kèng cè' terrona ana' sè soleh bân sè soleha, ya Allah. Padhâddhiyâghi, ya Allah, la dhâddhi paddhângnga kobhurra bhâdhân kaulâ, bân ana' bhâdhân kaulâ, bân keluarga bhâdhân kaulâ. Pènta bân malem, Bu. Sampèyan tetep alako seperti biasanya, ta' ponapa. Sè nomer tello', sampèyan dhukung mon bhuto pèssè kaangghuy urusan kètab, urusan pelajaran, dhukung. Sanèka. Kemudian sampèyan kodhu noro' aghetta'. Mon bisa sampèyan entar ka sekolahan, bâdâ tang ana' è sekolahan, Bing? Tadâ', nah, langsung sampèyan bâdâ è dimma tang kaccongnga. Neggu' sidang, kakè tadâ' maghellâ' è sekolahan ta' ècongngo' tadâ'. Engko' jâng-lajângan, kèna, jhâ' kala', jhâ' kajhâ'. Bing, napa, Bu? Ta' kala', kèna. Abâli, popo bisa, Bang. Dor, dor, sè ngabâli polè, yâ. Kala' kita kabel sè nomer dua lagi. Jadi itu, Bu. Insya Allah dhâddhi. Paham, ghi? Halo? Halo. Paham? Ghi. Kemudian sè terakhir, saya mengharapkan, karena nèka bâkto ampon malem, saya berharap kepada para hadirin dan hadirat semuanya, kaulâ sèttong sè èpatoro'aghi neng Isra Mi'raj nèka, sèttong sè palèng penting, ayo dijaga salat kita, karena Rasulullah nèka, Bu, teppa'na wafat kassa, teppa'na Rasulullah nèka sè terakhir mau meninggalkan ketika ruhnya dicabut nèka, di antara pesannya Rasulullah, "As-shalah, as-shalah," seperti itu. Rasulullah itu sangat menginginkan hamba-hambanya kita semua ini menjaga salatnya. Saya minta tolong kepada keluarga besar Pringgondani, èdu'aaghina malar moghâ orèng-orèng sè hadir pada peringatan Isra Mi'raj nèka kabbhi èpadhâddhi orèng sè tekun kaangghuy asolat, kabbhi èpamaso'aghina ka sowarghâ, kabbhi tamaso' orèng-orèng sè èakona ommaddhâ bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cokop saka'dinto bisaos, ngèrèng kaulâ adu'a dâ' Ghustè Allah, malar moghâ pertemuan nèka diberkati oleh Allah, bân malar moghâ keturunan kita menjadi keturunan yang shalihina dan shalihat. Amin ya rabbal alamin. Nukhusuhi ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila jami'i awliya syuhada'i was salihin, wa ila jami'il malaikatil muqarrabin, khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa ila Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, wa ila jami'i masyayikh Sudagiri, wa ila jami'i masyayikhina, jami'i asatidzina, ustadzatina, wa ila anfusina, wa ila jami'i man zalamna wa man lahu huququn alaina, minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma fahhimna fahman nabiyyin. Allahumma ajib lana du'aana wa ma talabna wa ma nawaina wa ma qasadna wa ma hadafna ilaihi minal khairati wa anna bihi rabbana rahman ya karim. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العمر، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' Panjhennengngan, ya Allah. Jadikanlah kami semuanya, ya Allah, orang-orang yang selamat di dunia dan akhirat, ya Allah. Sapora'aghi dosa-dosa kami semuanya, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami semuanya bertaubat kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kami keturunan yang salihina dan salihat, ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami semangat untuk beribadah dan berzikir kepada-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami tekun beribadah, ya Allah. Berikanlah kami rezeki yang halal dan barakah, ya Allah, untuk dunia dan akhirat kami, ya Allah. Ya Allah, semoga keluarga kami, ya Allah, yang sekarang sedang terlilit hutang, ya Allah, sè katolongan kalabân otang, ya Allah, èparèngè ghâmpang, ya Allah, parèngè rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah, ya Allah. Bân keluarga kita sè ampon dâpa' omor, ya Allah, papaddhângaghi omor, ya Allah, pamaso'aghi ka sowarghâna Panjhennengngan, ya Allah, bersama kami semuanya yang akan menyusul pada satu waktu, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Demikian yang bisa saya sampaikan, bilâ bâdâ bahasa sè korang parjhughâ, korang alos, korang lembut, korang berakhlak, korang beradab, kaulâ nyo'on sapora, saèbu-saèbu sapora. Bilâ bâdâ sala lopata, kaulâ nyo'on sapora, mulai dari awal sampai akhir ki. Wa akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon untuk doa sholawatnya. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستجيب.